1941-45 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитин хомууругар Наммыт сириттэн уотуттан сэриигэ 2651 дойдубут чулуу уолаттара, аҕаларбыт, эһээлэрбит Ийэ дойдуларын көмүскүү кырыктаах сэриигэ туруммуттара. Барыта фронт, барыта кыайыы туһугар диэн сылайары билбэт сындылҕаннаах үлэҕэ ийэлэрбит, эбээлэрбит хаалбыттара. Кыргыһыы толоонугар 931 дойдулаахтарбыт геройдуу охтубуттара. Ол иһигэр Аҕа дойду Улуу сэриитин саамай кырыктаах кыргыһыыларыгар Ржев, Сталинград, Ленинград, Крым, Курскай тоҕой, Европа куораттарын босхолооһуҥҥа, Берлиҥҥэ тиийэ, Япония сэриитигэр тиийэ сэриилэспиттэрэ. Тыыл үлэтигэр оройуон үрдүнэн фроҥҥа 5194 баһыылка итии таҥас заем сурутуутугар 36 тыһыынча солкуобай, Советская Якутия танковай колонна тутуутугар 1,5 тыһыынча солкуобай ыытыллыбыта. Сүүрбэҕис киилэ күндү таас, эт, үүт, күндү түүлээх, балык, бурдук хомуллан, сэбилэниилээх күүстэр фондаларыгар барыта 3 032 000 солкуобай туттарыллыбыта. Ол өрөгөйдөөх күнтэн 75 сыл ааста. Кэм-кэрдии, көлүөнэ солбуһар, уларыйан иһэр. Ол да буоллар биһи норуоппут өйүгэр-санаатыгар, үйэлээх өйдөбүлүгэр Улуу Кыайыы, Кыайыыны ситиһэр туһугар биһи норуоппут хорсун быһыыта, ытык өйдөбүл быһыытынан аҕа көлүөнэбитигэр махтал тылларбыт сааһыттан тутулуга суох барыбытыгар сөҥөн сылдьар. Кэмнэммэт улахан сыананан кэлбит Улуу Кыайыы бырааһынньыга биһиги сүрэхпитигэр кэлэр көлүөнэҕэ мэлдьи баар буола туруоҕа. Ытыктабыллаах ветераннар, государствонан сыаналанар кыайыыны уһансыбыт дойдубутугар, норуоккутугар уһулуччу үтүөҕүтүгэр сүгүрүйэбит. Тус олоххутунан турууласпыт, сыралаах үлэҕитинэн тутуспут олоххутугар уһун сылларга этэҥҥэ олоруҥ. Фроҥҥа уоттаах сэриигэ да, тыылга да муҥутуур уустук кэмнэргэ 1943 сыллаахха биһиги биир дойдулаахпыт Илья Егорович Винокуров Саха СССР министрдэрин Сэбиэтин председателинэн анаммыта. Партия киин кэмитиэтигэр бэйэтин харыстаммакка норуотун туһугар тыыл үлэһиттэригэр үгүс чэпчэтиилэргэ дьаһаллар тахсалларын ситиспитэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии сылларыгар сахатын норуотун маассабай өлүүттэн, хоргуйууттан быыһаабыт чулуканнаах убайбыт уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров аатыгар бүтүн сахабыт норуота сүгүрүйэр. Кини үтүө аата үйэлэргэ умнуллубат. Албан ааттаах кыайбыттар көлүөнэлэрэ Ийэ дойду көҥүлүн туһугар өстөөҕү кыайыылара буойун уонна норуот хорсун быһыыларын бастыҥ холобурунан буола туруоҕа. Бүгүн биһиги андаҕайабыт сэрии тыылын тыйыс тыына, хабыр хаһыҥа хаарыйбыт, килбиэннээх үлэнэн кыайыыны уһансыбыт үлэ тыыл байыастарыгар, ийэлэрбитигэр, эбэлэрбитигэр уһулуччу уһаарыылаах аҕа көлүөнэ чаҕылхай дьонугар умнуллубат ытык өйдөбүл мэлдьи баар буолуоҕа, сүгүрүйэр ытык иэс мэлдьи баар буолуоҕа. Хас биирдии үрдэли, хас биирдии тоҕойу, кытыастар кыһыл знамяны күөрэччи тутан, ураа хаһыылаах дабайан, өстөөхтөр буулдьаларын ортотугар, эстэр буомбаларын анныгар төһөлөөх хорсун быһыынан кыайыы кэлбитин, бэйэни толук ууруунан ылыллыбытын хаһан да умнубаппыт. Кыайыыны ситиһэргэ сүүрбэһиттэн мөлүйүөн Сэбиэскэй Союз дьоно биир дойдулаахтарбыт олохторун толук уурбуттара. Киһи аймах ыар сэриитэ 1418 күннээх түүн барбыта. Бу кырыктаах, уодаһыннаах сэриигэ иккис, үһүс хомуурдар уордаһыйан туруммуттара. Наммыт сириттэн охтубут аҕалар оннугар уолаттара, убайдарын оннугар бырааттара өстөөҕү иэстэһэргэ саҥаттан саҥа буойастар туруммуттара. Кинилэр ортолоругар бааллара уоттаах сэрии дьиҥнээх туоһулара. Сибиниэс буулдьа ардаҕын аннынан эчэйбит баастарын оһоруммут. 100 өлүү түгэниттэн ордубут биһиги ытыктыыр ветераннарбыт. Аҕа дойду көмүскэлин Улуу сэриитигэр тыһыынчаттан тахса Нам буойуттара бойобуой орденнарынан уонна мэтээллэринэн наҕараадаламмыттара. Боевой Кыһыл Знамя уордьаннаах үс киһи, Албан аат үһүс степеннээх уордьаннаах 74 киһи, Кыһыл Сулус уордьаннаах 70 киһи сэрии силлиэтин түөстэринэн тэлэн күүтүүлээх кыайыыны чугаһатыспыттара. Киэн тутта ааттыыбыт орденнаах хорсун офицердарбытын Бөтүн нэһилиэгиттэн Карелин Николай Филипповиһы, Лукин Василий Даниловиһы, Койгородов Василий Петровиһы, Маймаҕаттан Обутов Афанасий Ивановиһы, Хатырыктан Охлопков Петр Васильевиһы, Нам нэһилиэгиттэн Новгородов Михаил Тимофеевиһы, Бастакы Хомустаахтан Азаров Егор Архиповиһы уонна да атыттары. Биир дьиэ кэргэнтэн сэриигэ туруммуттара Таастаахтан Ирина Михайловна Кривошапкина Герой ийэ алта уола уонна түөрт күтүөтэ. Онуо буолан кинилэр сэриилэспиттэри, сэрии толоонугар икки уола, икки күтүөтэ хаалбыттара. Хатын Арыттан Уйбаан Ньукулай, Евтропий, Баһылай Марковтар бары сэрии хонуутугар охтубуттара. Хамаҕаттаттан түөрт Гаврильевтартан үс уол, Никольскайтан Полищенколар дьиэ кэргэттэриттэн биэс уолтан үстэрэ, Модуттан түөрт Кутуковтартан икки уол, Салбаттан үс бииргэ төрөөбүт Аммосовтартан биир уол төннүбэтэхтэрэ. Күндү бүтэрээн эбэлэрбит, эһэлэрбит, күндү Нам улууһун олохтоохторо бар дьонум. Быйыл ыам ыйын тоҕус күнүгэр саамай ыар, хара уулаах, хаан тохтуулаах, хайа да бырааһынньыктааҕын долгутуулаах Аҕа дойду Улуу сэриитин түмүктэммитэ өрөгөйдөөх 75 сылын бэлиэтиибит. Быйыл Нам улууһугар ытык өйдөбүл уонна күрүөнү утумнаан сылынан биллэриллибитэ. Өрөгөйдөөн кэлбит Улуу Кыайыы күнүнэн Кыайыы 75 сылынан төлөннөөх истиҥ эҕэрдэбитин тутуҥ! Ийэ дойдугут, норуоккут туһугар бэйэҕитин харыстаммакка, туруулаһан аҕалбыт эйэлээх олоххут күндэлэс күнүн күөх халлаан иһин муҥура суох махталбытын тиэрдэбит. Сүгүрүйэбит эһиги өлбөт-сүппэт албан ааккытыгар, киэн туттабыт хорсун быһыыгытыгар. Бар дьоммут сүрэҕэр эһиги өрүүтүн тыыннааххыт. Үүнэр көлүөнэ киэн туттубута, холобур оҥостубута, өргөс кылаана эһиги буолаҕыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн кынаттаах этии дириҥ үрдүбүлэ хаһан да өлбөөдүйбэтин. Ааспыт үйэ саамай уордаах сэриитин дуораанын кэнчээри ыччакка тиэрдэр ситим хаһан да быстыбатын.